Construccion nos a cuminsa aña pasa. Awor aki nan manera cu bo por ripara, nos ta drentando e parti di afbouw. Nos ta un periodo cu nos tin algun contratiempo, algun material, algun tekening, retonan cu mester wordo pasa dorinan. Tur esey ta tras di lomba, nos a pick up back pa bay pa final awor aki nan. Manera cu juffrouw por wak, nos ta ya bezig cu instalacion di tur e glasnan, dus bentananan, cual cu e bentananan isola, special cu bin pa e proyecto aki nan. Nos ta bezig na mesun momento cu e dak, nos ta breng aan daknan di isolacion pa nos por controla eigenlijk e temperatura den e gebouw. Y verder nos ta bezig cu tur e itemnan cu ta mas chikito, dus cu ta behoort na e parti di afbouw. Ta bezig cu nan pa nos keda cla na tempo eigenlijk. Nos ta wardando awor aki nan ariba e parti di toegangsweg y e parti di parkeerplaats pa nos por cuminsa cune lo mas pronto posibel. Pa ora cu e edificio por keda cla, pa eigenlijk pa entero infrastructura ta cla pa cune. Y asina pa facilita eigenlijk e usuarionan pa haya lugarnan eigenlijk accesibel cu nan por trade in na e edificio lo mas facil cu posibel. Prome Minister ta hopi interesa eigenlijk ariba con e trabou ta andando, kico ta tur e faseringnan cu ta bezig cune y tambe kico eigenlijk ta wordo poni. Nos a duna awe mainta detaye di tur parti eigenlijk di e edificio mes, kico ta encera. Ma ne por wak, vooral e parti, el a keda hopi impresiona cu e parti di hulpbestuurskantoor cu ta bin full cera, cu su rolluik, eigenlijk e comparticionnan cu tin. Tambe parti di Belastingdienst halto, ta un topico hopi interesante eigenlijk, el a keda basta rato ta combersa over di dje.